Itu kan malah kita salut pak. Dia tulak sepero. Tulak pero. Esok kami tulang nongang sa puan at tumatong di Hurienta puan ko iglesia. Ron ko di jujung punan Iman di naman jalo pasal-pasal perbugason ang gimuna senpa kesjori. Abi beda tumibok kami dan nabi ang gimot julan naro. Nagabi keluarga sila seruha, keluarga berbahagia tujuan naro. Jadi itulah nat kami main di sotecong balas baru hamuna. Jadi ada melupat pahami edi puji-pujian sehingga ma beriti edion tujuan naro di pasu-pasu di bata keluarga ni alat tulang dok na tulang kejine naro bahibas nasida magulahu nak keluarga. Jadi itu potongan keluarga. Sebesar may paru may meda dohon anak ni itu potongan keluarga. Lumobi ma didolo itu hatta. Doktor mamar sangat dan kamu tu kita marhite patok sari kamu. Jadi di sopan loro hami puma muna dan sia. Nak sudah gugu
si Anita kay dulos ni Roha, marang na dia beda si dus ni Roha dari at kita nuna sudah gogo. Dera karo betul rapita mangalean at nagurang dito katongan ni Pumuata. Alami, otik pinahulyak kanyo natayab ni Pumuata. Ras marohang muna. Si manupak may dia si Rohan ituha diha muna. Makorhon hagabi o may medyo hasangako may bigay warga muna sa lubog na Pumuata. Ato, tukso dia pinangireda na nitakang kami. Saha medyo tumimituhan. Martami ang mga hamid dan siya asa gabi ko manamaroha anak komo to para ninyo sila sangat may giro negara. Matutu. Sabungan di Laniba, Spero, buat babaudan sekarang. Di mana na Sudon, di layar ada dana dete. Itu kan doami market jadi aku beli rak wahami dulu lah ya. Jadi sekarang boleh. So di harap kami, jom kami korama, betul nak kami. Nado doa pernas niroha. Ima diarnung dari kanon di nama jauh pas-pas baru semua panguli oroan sebagai jauh tapai merite na bosona tang yang nami sen korama termubi tokatik kina nengro sangget pa dari keluarga sitiruo sebuah dame tukmal besar kita soy ada mungkin tau tikseda na gue atau mas dilektur di botak bison keluarga munon sadesulu na geleng nekon seungon muna tua katikin yang roh mana pesonari tabu di berkam adang dodan gelombang semua dia parusar di sulungunai ikon hot rohamuna hot kolamuna asa terus madalan suruh nageleng munai tu botiana tidak mungkin nabu bahasa kami saat na pas-pasuni tuamu sekami korama bertanggung kemata debata gabe keluarga 19 norma abu tak katikin yang roh apalagi cenderung kami asa sama semua kita jelu-jelu tubuh diamu berani sudah terlalu pangoli orang asa emeta batua peninggoman di dekat Allah tonde pertama sudah tua lut pangu berani sudah di parorang emesta batua satemi jadi tubuh tak bisinda ditaruh di binasa tujuh ngario tubuh diamu anak nabi sub dok baru nauli basa sasani solu sa matu betia andong basa tami ede puji-pujian sooteng nami doa mudah nusuton doa saudik aderte na di patu pada saudara nami saat mai horas saat jalaga biar budiman
Di doa nami. Gabi mau lihat mah dihamu pungun. Mama no partisi. Pilih udah balik nih, kapal leh. Udah kawan yang pari bamuna dah, lekau matu. Jadi jauh cepat kau mah, atau nak tuluhan di mana? Oh, semua itu amang ang giduli alani niya na kota marka katida. Gabi masalah horas ihamu para siduri nami nababan dohot tugator nababan so ilang kakubigi panggorang na tuwa. Ora. Mau lihat tema di tuhatta, mau lihat tema nang di parsauratta, di gok ni mataniari diari nauli di bulan naring ganon. Apara siduri di son rodohani ima simatua di berem marga patjaita marsiala do harro nami razanami matapatok kamu di bagas seperti kienaon ima dinaung majalo pasu-pasu pardonga saripeon beremu nagabe helanami buru nami nagabe buruta apara siduli gudang doh jalo habe singamot sian raja de mangboruta raja hutasoi makin di pernakok imataniari nangkau pasatami saotik sosadia jabar juhud tuhamu apara sidoni nami di partikianon pasahator naima jabar sinamot raja nami dimana patah dahon soal kata dia kuntas jojo tubuh nahabi mapartubu hamuma pailudu mulai siadarion sisa dabor mahita tuyana kota marga hutasoi ala ni beremu naunggabe helanami borunami naunggabe boruta ala ni raja nami didok na tua-tua dak sudah inna pudung sesakot gabi palia dak sudah ada doa raja nami si pasahaton nami nasusadia di son pasahaton nai raja nami sinamot di borutai dohonon nai mahatan yung puta si jodo-jodo tubui asa sintiti masih gopa golang-golang pangarahut na otik susadia para sidoli sinamot di borutai nai pasultan itu hamu panggabiang pahorasan ma yanggo pinasun molotuk kupasahatan itu hamu raja nami ulima rohamuna jala pasaha matangiang pasu-pasu ima tuhelata dohok boruta di bagasan tikyon pasaha perempuan itu semang sahatan naraja nami pasaha mandi
Rapa mina pasito. Unang do piring kalian, unang sego, do piring kalian. Oh, lama sinamot ni burut tayo muna. Unang piring nga do buat, unang bawa piring nga maksud tu. Oh, sudah do piring nga nasinya. Oh, anong mata jalan Roma musuh, anong mata jalan. Mari hite nam marko na saripe. Berenami ima nagabe helamuna, borumuna boru pajetan naro, natong do boru nami. Gabe raja nami. Agia magutu ama. Mari hite tangyang niya karaja. Tudulan naryo di jalan hatta di nasida panggabian parhorasan tuan lakat dua koru, tuan anak dua koru nasida dengan ini nasida sormatu. Matutu raja nami. Mari hite tangyang ta. So ni matutu. Amang dihamu pertumbuhan kami mereka jahitan di era kota molotung arong ular di nasida kami bari dolo hamma di puri molo di boruta ulau kamu bari dolo kami ma di puri asa masih banyak kita ditanya asa gabe telah horas yang nak kota matutu raja nami belam boruta naga bisa ada borita gabe raja nami jadi so ni mana to bere mulai ate ma di hatta kami nunggu marlas ni roha mabok kamu di bagas tanya hatani na tua na matokon hok jawi hok na binani kulang-kulang boru setia pe di alam berek kuto tong dei boru ni kulang dari hami masalah sekitu orang nami bonu nami mahamu di bagas satangnya asari tupak tu hatta pasu-pasuna tu hamuna gabe jala horas samuna dari sokoni rona tua boru molo di dulu nami molo au toga toro boru toro moho unang sedap ko magbuat si botong molo di jauhku boru toro doa manang boru na beban marhite naung soto tu berek si sada boru mahami do bapa mereka pajahitan anggap masalah pahami pajahitan do toga toro na beban toga toro ima si dono kuto boru lah jadi asa dono kuma son hata gabe hata pas-pasuan sahat isulu sahat kinobutu bujubat dia di bagas sasadari nunga sahat tamu macalo pasu-pasu para sariteo sahat mahamu horas jala matutu para jadi ima semuanya anu ma pinagat jang se gabe jala horas amak padde nami alang apara sidoni nami baijo gotang nasi titi parakumi gabe
di permata komunada amang di jalan dohonok kuro adong hatan istiwa tua madok dia duri nina sinuan duri na poton dia nauni sinuan arak pun nauni jalo nato jadi mereka disuat ton angta donder holong tuhita mungkin taha holong memana teh taha holong memana buha adong akan naik sinuan di holong rohata pada nota berhata deh jatuh soli marah aku jadi soli mah main pasatan mah jarhon mah Yo narohamu raputa makalason serohanami apala didikyon imam marhide-hide di dapat jong-jong rumah tangga naik tak kedipun anggi nami takas tutu na binudus ni tulang tuga torok mah nuaingon anggi kot jadi mas selas rohanami akamang di akahatanau di hatan adekan na pinasa munay laos di bekau maka pangurubyo muna dihami semua nama numpak yudota di bagasa tidur jadi saya kacang ma umur muda kamang sauk ma akanas nakak ni rohata tuah karengro boy jong-jong naik sepa jong-jong kota asal dia lamar bungaran kita di tonga-tonga di bang sudok negaraon terlumbu mimar sangat ma duhata jadi mau lihat emang di pasar nami tong semua ni mama. Jadi ya tuk semuanya waing ulos mahubuk kami asma rohani ibadahku nasong nalok ina tua-tua ma donon ador halupa togu-togu nilodu ador hatiti togu-togu nilodu nang naksaur matua ma ibadahku pairing-iring anak pairing berbahuku satu namar nini satu namar nini jadi saya sihat-sihat ma ibadahku lao asabui parmuru-muru misulnya kapinok kami jadi atas semua dia beulos na hubuk kamion balas marohani botak kuate jadi semua lima nang dia par musik baik kamu mas au pasatami ulof tu botonani ulof pasatami salih karena pun karena tulang asal suku pas-pas benang dah ikut sedar kamu dulu tujuan seudut mulu adom pesta di ulau mataki kamu alai dulu pasal tamu tu ibu nilo asal tahimu dulu tujuan punang pertulu kamu kulalung ulau tertumahi kamu korban dah langsung ni sudah sedar dulu tujuan seudut dulu bawa mulu tak kasomu si batuam baik penang di Jakarta ho guru kasihan ikunas dulu hak yang mabili ho suruh berita do kilaku suruh Jakarta bono piara ulau manang nabi rupa di si gorong-gorongon anina mangulah ho do botokon nangu didenggan do markohabe eno di sudi ulau molodang boy alai hidup di satu dulu patak kasamu itu baru patak kasamu matu bapa berumat dan anda jadi songoniro makilah biar kamu modal si matuamu ami dan ngejak kami makatai
alai komos dono kutuela ikudus matahimu tinggal muka barumas tanggal unang along naribu ikudus hamu dinamar husi-husi unang along si-husi kusuan ikupoy mahamu ako dua ay kasto sa cemula be didik pinay naik helak ning jalan helaku hamu mau boto hamu semudi sikasimu Jakarta di burukku nung masih ada kamu nung maruluk-uluk berdiam lasto hakku dibaca kunung simetuamu Tuhanmu asa dohanku takas kurba takas bujo pola takas mahamu jol mana meruna alaikum makasama jol ma namamu jala hidup netua masih satu balak kuba cikolu nagdaka bunga-bunga situ gua nana burukku situ gua boru donga nasa haktu saw menatua dan benda ingat dan bapak jadi semua lima siang hamis tahu pasal kami ulos Tuhan kedua lucu nani doa pakai doa bermakmur mari kita maju kami dia berudah nah apa misalnya
Muluang bukit lumur marita adu alai tidak di waktu pesta alai ona sepakat mengulang alai bagaimana sepakat mak muli ya lah jadi lepe lepas satu nami nama ulos tuh kedua ulos baru jelak jamak tidak ada jadi tuh ampan musuh naik Grabe aman. lepas satu nami nama ulos tuh hetak kuduk baru tuh lihat kamu maju nah opat di sini Simet ajo mi nona mang hirana hurang palat zona dan tulak baik kadang sautik tuh lama asa beruju tu pada dada Jadi semuanya nanti amat terlaku di sore kubu kami do madah hilangan asa angkian tutu kamu burju tu pada datang terlalu emak bagas joran itu hatai asa simukan adat atau bom hamdama simukan ruhut natoho unang bawa kamu namang marleha-leha ikut tu pada datang tu bunga modama asa ikut kamu masuk naik ikut tua dan mandet sambil jok kalai yang burna ke kamu jo tapi kamu jo isun iba kursi Pirma boki bahul-bahul patsalongan Pirma tutim helada untuk boru Bahul dulu Menuju maragam di Panamotan bau dulu kamu iso unang be mal Horat cuma seperti di nanggur nadia. Horas. Oke. Ima marhite ulau nauli. Ima yana komuna mang boru na hutasoit nonggabi helanami. Boru nami nonggabi maromenmu. Nakin dinak todurhon helanami do boru nami. Tu bagas soit wanta mancalo masuk siya mata mertua di bata. Laos di bagas atikyon. Ito sattabizo itu sattabizo. Jadi narak aku malunga semono unang jadi soro yang pangiduan. Di hohela dohoto baru. Om Mahami akka bapa tua bapa uda nasi buluduri hami nasi tornagodang akka pung ka bapa tua nasi tornagodang kai batom. Mangido tua dopan ni amat tamar tua di bata. Tak pula kacang bir honon nami di hamuna dua. Kubege helaku asarjana S2
di hobo rumah sarjana. Jadi soal pengalaman hidup, kamu ditaruh perserakan dong. Kamu dong foto getir, manis getirnya kehidupan dong. Aku hamil di hutang kolam mangobat doa. Soal kehidupan di perantauan dan pengalaman, ngagodang di dalari hamil. Alani pos dorohanami. Na berjolo di perdonga sarepion pon pasahat sudah perdonga sarepion tua mata martua debata. Andalkan imanmu. Firman Tuhan berkata tadi oleh pendeta, yang dipersatukan oleh Allah tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Tidak ada kata cerai dalam rumah tangga orang Kristen apapun yang terjadi. Maka untuk itu undanglah Tuhan Yesus selalu dalam rumah tanggamu. Niscaya berkat Tuhan akan selalu menyertaimu setiap hari. Nang camata martua debata asa tubula lak tubuh sikoru di dolok ni purbatua. Tubuh anak ko hilado tuboru tubuh boru dongamu mai sahat tuna saur madudu alani huwak kami di son ulos nagajar si toro rabu perhitian ni tiang yang nami tua mata martua di bata asa mangulosi daging unamon anggulot to di muna amat tadi bataro na mangulosi alai sahat matang yang nami berhiti saat tadi putar asa napura madi bagasat tagan ulos di bagasat sobdi pasahaton nami ma ulos di badan amat tadi batama anggo na mangulosi torte anggi marita itu ulason asa martata sohona dia masih batu di sohona dan dapat tong na diluluat cupang na sinalahan asa sorangan nyarak asorangan di boru asa dapat sonero di sini tua makuling mata galing hawana palu-paluna asima rohani amat tamartua di mata di pasu-pasu di mata mamu somrot tauni hasorangan anak buah baju jala boru pai dua saat disuruh sahabat tubutian sahabat yang ngambil di jalur mata martua di mata pasal tabi uloson saat mau tubang gabian saat manak tupar horasan di penjajah di bersumur bunuh duri sekitarnya kebetulan bapak aktif budi bunuhnya itu jadi melihat di mata di nama calo pasu-pasu pergubah cupamu imasan naposoni meriteon tutup asa dapuk madi hamu semua kata ini dua asa tuh lalak bila tuh buat sikor berkata dua tubuh anak maguru kuda kelak berbuhuk lah kajian menunggu ison dua kami ulas siap tungguani lasmaro hamuna tuh seperti dia pen ulason tuhat tama mangkoi pasu-pasuna melihat mau lihat ya.
mangula di tonga-tonga ni huriata las dorohanami di paramatang kamunon jala pertanyaan buhami agiat rokak mugabe rokak kumamora di mana teh si rohani Tuhan mah nama dongan di saluna disudia ka pikiramu di dalam menggugah rumah tanggamu pasat tamu matu Tuhan disudia akan nasa udah dok nanti dikiramu saya dapat tulisan nade margitei mana main hidos ni rohanami serta matongan ni huria dongan saulau ni inang pau di sonoma membuat kami ulos nagajang si torok rabu si rohani Tuhan atong di pasu-pasu Tuhan mah kata di nama Tuhan nama dok asa sortari doina di hulu sampai do dia barat mangasih matong amat tua dia batani baru matang mamuna tuh dia hamu anak nabisu do boru nama roha gajang mah do umurna alani saat isolu mah saat matu butian upasa tali ulos nagajak sitorok rabon sampai tali 5 saat tukang gabiat jalan takas mah tukar horasan las ditambahi doa marison mulai dari bungata mulai dari nang itu hata bunga nama laseroha bison agi terisi untuk kejuaraan ya kalau kami siap tonga-tonga ni huria songon bang penasahat ni amang buluan nak kami orang saudi nama setapa hulu ala kebetulan apa dong oma dongan nami sada pakubasi di bagas coran ruatai jalan asida laus dohot di korga bunga jadi tungatar songon open na buhulek kami sa korga bunga songon na idong nago tu masih masalah ko asabi tang narumiris to pun nasmoro marana ko to riris marburu be toktor Tuhan ni secara khusus ngamat cai gajang nak kali na pinasahat ni akan na dua-dua nama kahulong peo mayanggi pahusor-husor kebebasan roham ala kebetulan hodo anak boru buhatai sunyoma basi buat dami mahamu di tengah-tengah di keluarga bodi mah hatas kami jadi perjolongan dosa kuliah baru marulu madong sasulau doa kahita nama doa sauta di soma rohami doa sasulau di baba doa sauta di narak parnas ni roha ita dan di badung itu hatta marite perrobatan kamu apa dua si rohani Tuhan di pasu-pasu mah atari nama Tuhan nama dok asal urit tua di luar upanaparan saat tamu zaman asal tua tu jangan naron rumah si torok paparan dari bandar nami nama lo nami baik mana guna ngomalo si per biduan doh ber baik mana guna las kisah maham nama rumah sasulau
asal lawan nabi sallallahu. Partikiano Dadinggan na leheton dihita dilasarot dia palatikyo. Ima di nama calo pasu-pasu perbugaso. Maniba Bugari Mazos Teresia dohot anak niba si Herman Dotahe Herman Utasui ida naking tarsonggot awag bigi memang iban narokot tarsonggot mga S2 na anak niba si Hermano anak mo S2 takabol acarang do bibili ida alam hami di hutan-hutan doha ida jadi mula pasikolan nunga tumasay tibu jala joges aledak cukup persekolahani anggona laho pembentuk rumah tangga gabi bahagia hado mabay dengan jala bahagia iman aking ujahan di berkeluarga hatan yang dipasahat ni naposon itu hatta do ima hatan itu hatta didok naking sejusua molo au do aku saja jauh bado ulun na molo dung jauh bataulo di rumah tangga molo jauh silion dan silion las neroha jala holong salimana dangalai persekolahan holong igabe gomos dah alai hatani jauh bayi do nasibio pemuna dinalaho mamuka pardongan saripioni asa ima ihot dihamuna dina mamuka pardongan saripioni di kekurangan niba sitirisya terima umumai dohon di bagasan dami dohon lasroha di kekurangannya anak niba ima si Herman terima ni dan niba sitirisya mai di bagasan dami dohon lasroha naksoni di kelebihan masih tujuan di nama muka pardonga sarapiani molo nunga masih jua-jua di bagasan dami dohon holok pasti mah ingot tamu na hatani sesuatu nakin berdua mahamu mengelugahan perumatan pemuna tuaka hari namanya di yang nami kami sian kita nomor pariban metu mahamu anak kami mau masih ramai kami oma kami dapurmu memang di Jakarta dua yang pada budi so ida pada Jakarta aku botok ni terdamu nih ida Herman terdamu lima jadi mudah-mudahan mah tangyang nami tu arina bangihut ditangihon amat nomor 2 di batana di pasu-pasu mamu nama muka pardongan saripiona gabe jala mamora tujulan narion asa dapat son hatan da tu marhite tangyak tadi apala tikyon jong ma rumah ijuk madepak ke rumah orga jala gejang mai urun di pasu-pasu mata bertua di batama hamuna tujulan narion tubuhan anak nabi su doh buru nama roha doh hamuna mai nasahat tu nasa rumah tua tu dinalahu mengalak hamuna kita kapasarah asa dapat ma di hamuna tujulan narion sondok handa dia pinati ko kuzo ma dengan di topi di tapia tuturia hamuna mengalakka di pasu-pasu Tuhan ma tibuk-tibuk ma dalam ni persaulian asa takas purba menna takas mojok kolak takas ma maduma tumakasan mana mamora upasatami ulo soto hamuna di lasno hatta dia palatikyon di nama calo pasu-pasu perbugaso mampu sejulun ni naposon itu hatta sebagai seorang itu hatta dan nama ngolosi todyo kalau ngolosi bari itu ada ngolosi todyo itu hatta itu juga jangan dari las lulasan niulos lumasan ma lulasan metodi asa dapat songon hatan itu emisi tabatu apa berlingkungan di sini borok amat terlibat